Matamda Loisinbiyu Haina Uchiwa ki Meeyamna Phongdorakli Ministry of Rural Development Government of India ki makada paikhatpa program da khun amaga lambi tong samnaduna chawkhatnaba thaurangi manung channa Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana gi makada Imphal West ki Wangoi block manung chanbada leiba mayang Imphal Assembly constituency amadi Wabakai Assembly constituency ani gi mathakta Uchiwa awangi Hidden Athuba Lampaki Khongnang Makhong Haina Khangnadiba Imphal Turel Mathakta Sadiba Belly Bridge asi haukiba chahi chahi 2021 dagi saba hauraga ngasi fauba loisindana leirakpa asi Athuba matamda loisinaba lamdam adugi maira paibi club amadi Meeyamna mari leinaba singda apil torakli hairiba Belly Bridge asigi nakanda sadiba Suspension bridge asi chahi kun henbana atek akai fattabana maram oiraga chathok chasin tawbada khudong chadre amadi matamga chunadraba thong oire lamdam adugi Meeyamna kayarak hanna mari leinaba department gi SO engineer sing amadi contractor sing da thong asi loisinnaba haikiba leire adubu thabak oina pangthokpadi leitri hairiba Belly Bridge asiga matam amatada saba homina kiba Wabagai Assembly constituency amadi mayang Imphal Assembly constituency gi manungda leiba hayel amadi santhel gi Imphal Turel gi mathakka sariba Belly Bridge aduga irong chesaba amadi mayang Imphal gi chabung company gi Imphal Turel mathakta sariba Belly Bridge ti loisinkhre hairi akoigi thongji bagi mapoma che adugi matik yana pairami aduga masida sang chagakhirba thongji da sizinadana mafam amada puthoga karaida sabigre akoi sire ma poji puthokhi ba moina uro hongi akoi uhowi adu pusanbiro yam thuna aduga thonggi yam thuna sabba loisanbiyu doi taragadi sagali ba thonggi yam thuna chimthokpigro akoi prajapuno ani sina akoi nakalani bi district anigi ima ibn dagi kalap naham ya puno bakina akoi khaina raga adagi karino akoi khana raga koi sajarge munoi sarambe thonggi loisaloi doi taragadi chimthokpigro puthokpigro athu matamda akoi imung manung puraga se hino magi chara ta lai hingi puchik pa chahi mari mangak pa hai bache duki matik mange